al grande fratello di Pino Maiuli Monica! Monica! Spingi dai Spingi la porta che ci vedono Monica Mutti Futti eliminata il grande fratello ha detto che te ne devi andare Sì Diggi al grande fratello di entrare anche lui Oh! Dai vada! Monica! Andiamo in un'altra distanza Non posso più dividermi tra te e il mare Ecco il mare E mi mangi il mare mio Così tanto Ho cubato? Eh sì Ho cubato? Riccola ti serve qualcosa al supermercato? Sì fai così Un barattolo di crusca No Sì le pugne secche Poi un po' di bustone di zuppa nel casale Vedi se c'era gran legumi Ascolta Ma che qui è finita la carta igienica Eh sono finite anche le gazzette Eh ok Allora ci pensi tu? Grazie Sì adesso esco Forse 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 Telefono Telefono Pronto Ciao Federica Ecco lì Oh ma sai che mi fa piacere sentirti Eh sono venti giorni che sono qua dentro Eh sono venti giorni che sono qua dentro Eh niente Fino ad adesso sono sfighe Eh sì Eh te l'hai mai lasciato Ecco Ho messo in cinta un'amica di Davide Sì sì La Loredana Quella che poi ho chiamato anche te Dai Sì Poi quella lì abbiamo capito Visto che faccio il veterinario Si vuol sistemare Fede ascolta No ma non seriamente Ma quando esco Quando esco di qua Perché non ci riproviamo Eh infatti Dai magari mi metto un po' più sotto Io Bravo Ma sì ma lo sai che mi basta poco Dai Fede Dai Ma basta che mi dai la mia libertà Giusto Ma sì mi piace essere libero Dai lo sai Libero di uscire con gli amici Ma giusto Star a casa guardarmi il telepiù Cioè libero Libero su tutto Oh scusa Fede No di là stanno montando un mobiletto nuovo Della Semerano Ce l'ho col trapano da stamattina Sì Oh Fede Ma dov'è che sei che sento una voce Ah è lui Ah si chiama Andrea E chi se ne frega Che cazzo ci fai No per favore Cosa ti devo ridare Che cosa No no Il giubbino di jeans Me l'hai regalato il mio compleanno No non è tuo È un regalo Cos'è io Devi dare al tuo amico Sì Ma A parte che ci ho messo le toppe del Titanic Una bella roba Ma come una terronata Che cosa dici Fai una cosa Passami un attimo il bastardo Dai No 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 passami un attimo Dai Pronto No dai No tu sei un bastardo Ricordati No ricordati che tu stai mangiando Tu stai mangiando dove ho mangiato io per sei anni Ehi certo No Sto facendo anche qualcos'altro Non solo mangiare Ah ciao papà Ma come papà Oh pronto Ma chi Pronto papà Ma come papà Che cazzo ci fai lì Oh Minchia oh ma con tutte quelle della tua età Proprio la mia ragazza ti dovevi fare Papà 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 Mamma mia Ah che non sono incazzato Rispondi Ma dai L'importante è che rimani in famiglia Dai Grande fratello Grigio Pirla Le 9 per fam Di Pino